Amen. God richly bless you, saints. May you take our Bibles, Thatha iBhayibhile zethu opening the book of James, chapter 2. sifunde incwadi kaYakobe isahluko sesibili. James, chapter 2, verse 23. Uqobo ngamashumi amabili anesithathu. Ifunda nohlobo nabayifumeneyo. Sazaliseka isibhalo esithi wakholwa ke uAbraham nguye uThixo, kwaza oko kwabalelwa ebulungiseni kuye, wabizwa ngokuba sisihlobo sikaThixo. Amen. And the scripture was fulfilled that says, Abraham believed God, and it was accredited to him righteousness, and he was called God's friend. We'll just flip the page to James 4. Sitshila nje iphepha siye kwakule ncwadi kaYakobe, James 4, verse 4. kwisahluko sesine siye kumqolo wesine. Ufundeka ngolu hlobo. Baxexezikazi ndini, anazi na ukuba ubuhlobo balo ihlabathi bubutshaba kuye uThixo, othe ngoko wanga ngaba sisihlobo salo ihlabathi, uzenza utshaba lukaThixo. Amen. You adulterous people, don't you know that friendship with the world is hatred toward God? Anyone who chooses to be a friend of the world becomes an enemy of God. Bawethu ingcwele Thixo onamandla onke, egameni lenkosi ethu Yesu Kristu. Moya ingcwele Thixo onamandla onke, nali ilizwi lakho kumkani, ilizwi lakho linguwe, ilizwi lakho lingu amen. Thixo onamandla onke, thetha nathi ke mnini into zonke kumkani kakumkani, sivule inhliziyo zethu sizivulele kuwe. Thixo onamandla onke kumkani, susa ke kumkani umshumayeli phambi kwethu. Thixo onamandla kumfihle ngapha komnqamlezo, kodwa kuze wena Thixo onamandla onke. Cela wena ke kumkani sikholo oko yasenzele egameni lenkosi ethu Yesu Kristu. Amen. Amen. We may be seated, saints. Hlala phansi kancane. I greet you all in the name of Jesus Christ. Bulisana ke egameni lenkosi ethu Yesu Kristu. It is always a joy to be in the house of the Lord. Sonke kuluvuni kwasendlini kaThixo. Amen. You would think after preaching for a few years Ucinga ke mhlawumbe emva kokushumayela iminyaka embalwa, that when you have to preach, you will no longer be scared. ucinga kaza uphinde ushumayele ukoyika kuphelile. Amen. But the fear never goes away. Kodwa ke olona yuko alusuki. Amen. Even as a veteran as I am. Njengoba ke esitsho sithi ke ungumuntu onamava. Amen. But the fear never goes away. Kodwa loyiko lusekuye. Hallelujah. Amen. So may you please keep me in your prayers. Ndincede nimgcinele umthandazo yenu. And the wisdom that I want you to keep in your hearts, Ufuna ke ubulumko emabugcina enhliziyweni zenu. that as I speak here, Athi xa ithetha apha, there are three people that are speaking. bathathu ke abantu abaye bathethe. There's a part where God will be speaking. Apho kukho inxanyama izabe nguThixo othethayo. There's a part where Satan will try to distort what is being said. Iphinde ibe nguSathane ozama uthintela loo nto ithe yathethwa. There's a part where it will be me, Ukanya, who will be distorting what is being said. Iphinde ibe nguye Zukhanya uphinde afuna uthintela le nto iyathethwa nguThixo. So the wisdom on your part Ubulumko ke uma ube nabo, is to ask for God to reveal when it is Kanya speaking, akube uThixo aveze makuthi xa nguKhanya uthethayo, when it is God speaking, okanye nguThixo othethayo, or xa kungenelele uSatan. or when is the devil talking. Hallelujah, amen. Amen. Because the one who will give you life Lo uzawuthi akunika ubomi is God, amen. uThixo. Ukhanya akazukunika bomi ngamazwi wakhe. But Khanya will not give you life with these words. Hallelujah. So make sure when you are listening, Qiniseke ukuba xa umamele, you are listening to the part which God is saying. umamela kanye kulaa ndawo uThixo ayithethayo. Hallelujah. May God richly bless you. uThixo kanisikelele. I want to speak briefly on friendship with God. Funa nje ukuthetha ngokufutshane ubuhlobo noThixo. Hallelujah. Amen. Amen. Now, I want to focus on Abraham. Funa apha kugxinisa apha kuAbraham. Hallelujah. As you heard, the Bible said he was a friend of God. Njengoba sisiva kule nto eBhayibhile sithi wayengumhlobo, sisihlobo sikaThixo. Now, Abraham was a Gentile. uAbraham ke lo yayintlanga. He was born in a part called, is it Ur? Wayezalelwe phaa eUr. Hallelujah. Amen. Amen. Which is today called Iraq. Xa ibizwa namhlanje yilaa ndawo kuthiwa yi-Iraq. Hallelujah. Amen. Amen. If you attend the youth service, you know what we're speaking about now. Uba ke ubukhona kulaa nkonzo yolutsha ubuzayazi uba sithetha ngalo. Hallelujah. Amen.
Now God calls him out of his homeland, uThixo kwambiza wamkhupha phaa kulaa ndawo azalelwe kuyo. and Abraham follows God faithfully. uAbraham ke walandela uThixo ngokunyanisekileyo. And when God calls Abraham a friend, Xa uThixo biza uAbraham umhlobo, I don't want us to take that for granted, suyithatha loo nto njengokuqhelekileyo. because not everybody is your friend. Not wonke umuntu usisihlobo sakho. Hallelujah, amen. Amen. You can be a friendly person. Ungasiso nje isihlobo ngokwalapha enyameni. Hallelujah, ube ngumuntu, hallelujah, who is friendly, umuntu nice or polite. And just be a friendly person. Hallelujah, and some people will mistake you and say you are their friend. Bacinga abantu kuba ungumuntu onjalo ungumhlobo kubo. Back in high school, many people claim me as their friend. Me, I didn't know this. High school yena abantu abaninzi babecinga ungumhlobo kubo yabe yena engayazi loo nto. And me, I was just a friendly person. Yena ke wayengumuntu nje onobubele. Amen. And I remember one time a person shocked me, hallelujah. Uthi ke ngelinye ixesha wothuswa ngumntu. And they said, Ukanya is my best friend. Wathi ukhanya ngumhlobo wami osenyongweni. I received those news that day. Me. Yena weqala uziva ke zandaba lamini. Amen. Hallelujah. Amen. Now, when somebody is your friend, amen, xa umuntu esisihlobo sakho, this is somebody that knows you a little better than everyone else. ngumntu lo okwazi ukodlula abanye. Hallelujah. This is somebody who has a special place in your heart. Ngumntu lo onendawo ekhethekileyo entliziyweni yakho. Hallelujah. The friend of a king, Usihlobo ke sekumkani. hallelujah, sleeps in the palace. Uhlala phaa ebhotweni. Hallelujah. He has more access than the normal person. Yena ke unayo indlela yongena ngaphezu komntu wonke nje. Even when dignitaries, hallelujah, visit the palace, Noba abantu abaphezulu besiza bezovizithela apha they don't have much access like a friend. bona abanabo ukungena indawo zonke njengesihlobo. Hallelujah. Amen. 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 And he's not confined just to a certain space. Yena ke akaphelelanga nje kwindawo nje ethile apha ebukhosini. He has some space to move around. Amen. Some freedom. Uyakwazi ukungena kwindawo ezithile. Hallelujah. Amen. Amen. Because he's a friend of a king. Ngoba yena usisihlobo sekumkani. Hallelujah. He has special privileges. Yena ke uvumelekile nje kwizinto ezithile. Hallelujah. The approach to a friend, Indlela ke uthi uze ngayo kwisihlobo. ukumkani, his approach to the friend, The king xa esifuna ukuza kwisihlobo. is a far more relaxed approach Yena ke indlela nje ezinzileyo than how he deals with everybody else. naxa kufanele ethethe nabanye abantu. Hallelujah. This is how God dealt with Abraham. Indlela le uThixo ke wethetha ngayo noAbraham. Hallelujah. God didn't deal with Abraham like with everybody else. uThixo indlela ayethetha ngayo noAbraham ayifani namntu wonke. If you know your Bible, hallelujah. If ke uyayazi iBhayibhile yakho. Hallelujah. Now, before I go into my subject matter, Phambi kokuba ngene ke emtholweni wakhe, I want to deal with the vegetables on my plate. ufuna nje ukuqala nje ngezisifundo ngemifuno elapha eplatini yakhe. That's how I eat. I first start with the things that I don't like on the plate that much. Xa sitya ukuthi uqala ngento angazithandi apha eplatini yakhe. Then I'll end with the meat. Hayi ke ugqibelisa ngenyama. But that can be a problem sometimes Loo nto ke ingayingxaki ngelinye ixesha. because growing up, my home was prone to many visitors. Ngoba ngeli xesha wayekhula kokwabo kwakuthanda ukufika abantu abatyeleni. So you might have finished the veg and the rice and everything. Ungayigqiba nje iveji le ne-rice. There comes a visitor. I'm left with the meat here. Afika umtyeleli kube kusekho inyama. I don't like that one. Akayithandi ke loo nto. Amen. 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 So not everybody is a friend of God. Not wonke umuntu usisihlobo We sikaThixo. just read a scripture that says, "You who is a friend with the world, Sifundile kule ndawo ukuthi wena ke usisihlobo nehlabathi. you become an enemy of God." Wena uzenza utshaba lukaThixo. Hallelujah. Amen. Amen. I also want us to read, hallelujah, in the book of Proverbs, Funa ke sihambe siyofunda phaa incwadi yemizekeliso. chapter 6. We'll read from verse 16 to 19. Sahluko phaa sesithandathu. It speaks about the things that God hates. Thetha ngezinto phaa uThixo azicaphukelayo. We hear a lot about God being a loving God, Siva kakhulu ngoThixo, nguThixo onothando. but there are things that God hates. Kodwa zikhona izinto uThixo angazithandiyo. Verse 16 there says, there are 6 things that the Lord hates, Izinto ezintandathu zithileyo uYehova. 7 that are detestable to him. Ezisixhenxe zingamasikizi emphefumlweni wakhe. Haughty eyes. Ngamehlo aqwayingayo. Hallelujah. Haughty eyes speaks to somebody who is prideful. Amehlo aqwayingayo athetha ngamehlo athe nta. Have you ever met somebody Wakwadibana nomuntu njalo. and then when you are greeting them, Xa uthi ubabulise before they answer you, phambi kokuba ke bakuphendule baqale bakuscan. bakuqala ezantsi babheke phezulu. Those are haughty eyes. Ngamehlo aqwayingayo. It's arrogance. Alebo bulirhathi lithile. It's pride.
uphethwe lirhathi, You look down on other people. abanye abantu bajongela phansi. It says God hates those things. Ithi kuThixo uyayicaphukela loo. Hallelujah. A lying tongue. Ulwimi oluxokayo. Hallelujah. I don't need to dwell on that. We know a lying tongue. Yayazi ke ba ilwimi oluxokayo linjani. Hands that shed innocent blood. Zizandla eziphala zigazi elimsulwa. A heart that devises wicked schemes. Inhliziyo eyila ingcinga zokutshinga. Feet that are quick to rush into evil. Zinyawo ezikhawulezayo ukugidimela kubini. Hallelujah. When we want to do something good, Xa ufuna ukwenza into entle, when we want to do something good, xa ufuna ukwenza into entle, hallelujah, xa sifuna ukwenza into entle, when we want to do something good, we were inviting, hallelujah, the others to come. siye sibize ke abanye beze, Baxothe badikwe. and then they tend to take their time. Kodwa when you call them, Kodwa xa ubabiza, uthi zishushu zibhakiwe. and then you say that everything is ready. No, zishushu indaba zibhakiwe. Oh, the gossip here. They drop everything to come there. Bashiya yonke into bazomamela. Hallelujah. But when it is a good thing that is to be done, Xa into entle kufuneka yenziwe, bayaxotha. they take their time. Hallelujah. Feet that are quick to rush into evil. Inyawo ezikhawulezayo ke ukuza kokubi. A false witness who pours out lies. Verse 19. Lingqine elixokayo elifutha amanga. And a man who stirs up dissension among brothers. Nongenisa ingxabano phakathi kwabazalwane. These are the things that God hates. Zizinto kuThixo ethi azicaphukele. Hallelujah. You might be going to church all your life, Ungahamba ube uhamba inkonzo ubomi bakho, but if you fit this description, kodwa uba uyangena kwezi zinto ezifundwa apha, you are an enemy of God. ulutshaba lukaThixo. Hallelujah. Amen. Amen. Now there are people, hallelujah, who are ashamed of the gospel, Kukho abantu ke abathi babe nentloni ngevangeli kaThixo. who are among us, hallelujah, Abalapha phakathi kwethu ashamed of Christ, banentloni ngoKristu. ashamed of this prophet, ashamed of this message, Banentloni ngalomyalezo, banentloni ngomprofeti, because they don't want to lose the friends that they have. ngoba ke abafuni ukuphulukana nabahlobo abanabo. They are friends that are in the world. Abahlobo babo bapha ehlabathini. They are friends that don't even know that they are believers. Abahlobo bangabaziyo noba bangamakholwa, Because we want to fit into everywhere. ngoba ke bafuna uba ngabantu abasondele kuyo yonke We into. compromise on the word to fit in. Uye wenzelelele ngelizwi likaThixo kuba ufuna ukwamkeleka. You say you don't want tension, you want peace. Ubusithi wena awuyifuni nje into exoxisayo, ufuna nje ucwangco. But that is not peace. Loo nto ke sithetha ukuthi ke ayiloxolo. That is avoidance. Yinto nje wena ufuna ubaleka kuyo. You are a coward. Uligwala. Amen. Amen. Because a person who's not a coward, Ngoba ke umuntu ongelogwala you must be able to stand for your stand. funeka amele into aqine kuyo. You must be a principled person. Funeka ube ngumntu ke onemiqathango. People should know your stance. Abantu funeka bakwazi ukume ndawo. Brother Branham says, show me your friends and I'll tell you who you Uthi are. umprofeti ndibonisa abahlobo bakho ndiza kuxelela ubume bakho. Amen. People, they want to come into the gospel, Abantu bafuna ukuza kwivangeli but they don't want to lose anything. kodwa abafuni ukuphulukana nanto. Hallelujah. In order to come into the gospel, Ukuze ukwazi ukuza you kwivangeli must lose a few things. zikhona into ofuneka uzishiyile. Brother Branham says, Uthi umprofeti I don't never want to place myself out there. uthi andifuni mna uhamba ndizibekele phaa. Too much of a weakling to tell the truth about it. Ndibe ndizilazela ndingaluxeleli ingayithethi inyaniso. To preach about to preach the gospel. Uba ndishumayele ivangeli Regardless, noba kutheni. if I lose every friend I got on earth, Uba ke ndiye ndaphulukana nabahlobo endinabo emhlabeni, I want friendship with him in glory. ndifuna ke uba nobuhlobo kuye. Hallelujah. Amen. Amen. That is from the message, the seal of the Antichrist. Kulapho ke kulaa myalezo uthi ke itwina lelo ngendawo. Abraham had to leave his home. UAbraham washiya ikhala. Abraham had to leave his family. UAbraham washiya ifemeli yakhe. Leave his father who was an idol worshipper. Washiya utata wakhe uba owayenqula izithixo. Leave the life that he always knew. Wabushiya ubomi bebazi. He didn't know it yet, but he was choosing friendship with God. Ebengayazi ngelaa xesha kodwa wayechuza ubuhlobo noThixo. In order for you to accept something in your hands, Ukwazi bokwamkela into ethile esandleni sakho, you have to drop what you are carrying. funeka ubeke le uyiphetheyo. Hallelujah. Amen. Amen. You cannot accept something while you are carrying something. Awukwazi ukuthatha into ube uphethe into. You have to drop the beer to pick up the Bible. Funeka uthathe ulahle ibhiya ukwazi ukuthatha iBhayibhile. You have to drop the cigarette to pick up the Bible. Funeka ulahle isigarethi uzokwazi ukuthatha iBhayibhile. You have to drop your own ideas to pick up the Bible. Funeka ususe zonke ezakhe ingcinga uzofumana iBhayibhile.
Hallelujah. You have to leave some places kufuneka uzikhona into ezishiyayo in order to go in the church. ukuze ukwazi ukungena emasangweni kaThixo. You're coming out of the club to go in the church. Uphuma pha kwehlabathi uzokwazi ukungena kuThixo. Hallelujah. We're coming out of the world to go into the church. Uphuma suka pha kwizinto zehlabathi uzongena enkonzweni. You leave the Sunday chills to go in the church. Ushiya pha imbolo zangecawe uze You enkonzweni. leave the boyfriend and girlfriends to go into the church. Ushiya amakhwenkwe pha nentombi uze endlini kaThixo. Hallelujah. Amen. Amen. Everything, hallelujah, that you want, Yonke into oyifunayo that you must sacrifice something for it. kufuneka kube khona into oyishiyayo ukwenzela uyizuze. But we have believers, hallelujah, Kodwa sithina sinamakholwa who want to stand 1 feet this side abafuna ukuma ngapha and 1 feet this side. bangcabalaze inyawo lime ngapha. Hallelujah. They want to multitask. Bafuna ke uzifumana zonke. You want to juggle God and the world. Ufuna pha ihlabathi noThixo kwixesha elinye. Listen to what the prophet says in the message leadership. Mamela pha umprofeti uthini lamyeza uthi sikhokhela. It might cost you everything you got. Uthi ngakwenza lonto lahlekelwe yinto onayo. It might cost you your home. Ingakwenza ulahlekelwe lukhaya lakho. It might cost you your friendship. Ingakwenza ulahlekelwe pha ngabahlobo. It might cost you your teach and soul party. Ikwenza ulahlekelwe pha ngezezonto. It might cost you your place at the Kiwanis. Ithini ikwenza ulahlekelwe pha indawo pha kubo abahlobo babo kanjalo. It might, I don't know what it will cost you, Andiyazi kodwa andiyazi ngakwenza ulahlekelwe. but it will cost you everything that's worldly Iza kwenza ulahlekelwe yiyo yonke into ehlabathi or that pertains to the world. okanye into ebhekisele ngokwasehlabathini. You will have to separate yourself from everything that's worldly. Kufuneka ukuzahlule kwinto yonke edibanisele nehlabathi. You will have to do it. Kufuneka uyenzile lo. Hallelujah. The problem is, Ingxaki le believers, amakholwa they want to be jack of all trades. bafuna ke uba ngabantu abakwazi ukwenza into le yonke. Hallelujah. There's a saying that says a jack of all trades, Kukho into ethethayo ke ithi xa umuntu othi wazi yonke into le but a master of none. kodwa ke ungumuntu okwazi ongakwazi ukwenza into. But a child of God, Kodwa hallelujah, yena umntana kaThixo is called to be a master. ubiziwe ukuthi pha abe ngulowo okwaziyo. Is called to be a specialist. Lo ukwaziyo ukuthi abe kwicala elithile. Is called to be excellent. Hallelujah. Abe ngumuntu okwazi ukwenza into ngokugqibeleleyo Hallelujah. In the things of God. kwizinto zikaThixo. Hallelujah. Amen. Amen. We don't want multitaskers, Asibafuni abantu abakwazi ukubamba into yonke. juggling God and the world. Bafike ngapha bebamba ihlabathi ngapha babamba uThixo. Hallelujah. Amen. Amen. Brother Penham then says again, hallelujah, in the message, the seed of discrepancy. Uthi umprofeti pha uthi imbewu yokunganqanelani. Judas only played church. Uthi uJudas lo wayedlala icawe. He wasn't really sincere. Wayenganyanyisekanga. He didn't actually have faith. Wayengenalo ukholo. He never betrayed Jesus. Wayengenakwazi pha ukumthengisa uYesu. But you see, he sowed that seed of discrepancy. Kodwa uyambona uba watyala laa mbewu yokunganqanelani. He thought he would make friends with the world, Wacinga ngenza ubuhlobo nehlabathi. mammon, and also friendship with Jesus. Endaweni enza ubuhlobo noThixo. No, he would make friends with the world, mammon, and also have friendship with Jesus. Okay, wayecinga uzawukwazi uba ubuhlobo lehlabathi aphinde ngaxesha linye abe nobuhlobo noYesu. But it was too late for him to do anything about it. Kodwa ke kwasekulethi kakhulu uba angenza nantoni na ngaloo nto. When the dead hour came, Xa yathi yafika laa yure, when he did this evil thing, xa wenza le nto ingcolileyo, he crossed the separating line between going forward and returning back. wawela laa mgca wokuba angabuya umva okanye abheke phambili. He had to go out out in the way that he went Kwafuneka aphume ngalaa ndlela wayenze ngayo. as a deceiver. Waphuma ke njengomlahlekisi. He sowed the seed of discrepancy. Watyala laa mbewu yokunganqanelani. He tried to find favor with those great organizations of the day. Wafuna ke ukuba abe ngamuntu othandekayo kwezo nkolo zangaphandle zanamhlanje. With the Pharisees and the Sadducees. Abafarisi nabaSadusi. And he thought he'd make himself a piece of money Wacinga ukuba angazenzela imali ngaloo nto. and would be a popular among the people. Abe ngumntu kodumileyo phakathi kwabantu behlabathi. If that doesn't cause so many people to get into that discrepancy, If ke loo nto ayibabonisa abantu ukuba liya yimbewu yokunganqanelani. trying to find favor with men, Abafuna ukuba bathandwe ngabantu behlabathi. let's find favor with God, Masizame ukuba masenze sithandwe nguThixo. not with men. Singafuni ukuthandwa ngabantu. But that's what Jesus done with his discrepancies. That's what Judas done with his discrepancies headed upon him. Yiloo nto ukuthi uJudas awayenzayo ngalaa mbewu yokunganqanelani kwakhe. Hallelujah, brothers and sisters. Bazalwane bootata, We must want favor with God. masihlale ke sibambele kuThixo. It is favor with God Kulapho ke
ubudlelwane noThixo that can give you favor with men. ezakwenza ke ukwazi uba ukuthandwa ngabantu. But if you want favor with men Kodwa ufuna wena ukuthandwa ngabantu out of your own doing, ngendlela zakho wenza you ngazo, will have to compromise kuzawufuneka ke ngoku wenzelelele on your stand with God. kwesanto yakho kokuma kwakho noThixo. But when you get favor with God, Xa utheke wathandwa nguThixo, God is able to give you favor with men uThixo uyakwazi kakwenze ukuba abantu ufane nabo without you being compromised. ngaphandle kokuba wena wenzelelele. Hallelujah, amen. Amen. Now there are people that want what Abraham had with God. Kukho abantu abafuna uba nalaa Abraham wayenayo noThixo. Hallelujah, I want to be a friend of God. Ndifuna uba ngumhlobo kaThixo. But they don't want that character that Abraham had. Abafuni ke ngoba nalaa character uAbraham wayenayo. That's what the problem we have today. Yiloo nto sinayo namhlanje. People, they look at people's marriages, Abantu bajonga imitshato yabanye abantu 20 years, 30 years in the line. phaa ukuhla ukuya kumanyaka ngamashumi 23. Hallelujah. And they say, I want a marriage like that. Athi ke ndifuna umtshato njeya. But if you are to sit with those, with that brother and sister that is in that marriage for that long, If ke unohlala nalaa dade nalaa mzalwana kulaa mtshato mdeba nawo, and they tell you that you say you want that marriage, bathi kuwe uthi ufuna laa mtshato, they say this is the character required for this marriage. bathi ke lesi similo sifuna ube naso for lo mtshato. Abantu bangathi, I'm thanks. Bazawuthi ke enkosi. I am boss. Bazawuthi thank you. People want fruits without the labor. Abantu ke bafuna iziqhamo ngaphandle kokusebenza. We have the problem of young people today. Sinengxaki abantu abatsha namhlanje. Hallelujah. They want the success without working for it. Bafuna phaa ukuba ngabantu abangaphumeleleyo kodwa abafuni ukusebenzela. It's good for you to desire good things. Hallelujah. Intle loo nto uba unqwenele izinto ezintle. Good things are to be desired. Ezo nto zintle funeka zinqwenele. Hallelujah. But when somebody shows you the path to go there, Kodwa xa umntu ekubonisa indlela yokuba uyofika phaa and you decline that path, ube wena usihla kuloo nto, you don't really want that thing. ithetha ukuthi loo nto awuyifuni You ngokucacileyo. just want the benefits of that thing. Ufuna nje iminqweno yale nto. Hallelujah. Amen. Amen. But there's a character that is needed. Kodwa ke sikhona isimilo esifunekayo. Hallelujah. Whether you want to be successful, whether anything that is good that you want, Ukuba ufumane nantoni oyinqwenelayo entle. but there is a character that is Kodwa needed. sikhona isimilo esifunekayo. Hallelujah. Amen. Amen. And with Abraham, uAbraham lo for him to be called friend, ukuba yena abizwe ngokuba sisihlobo, his character, isimilo sakhe he put God before everything. uye wabeka uThixo kuqala kunento yonke. He put God before his family. Ubeke uThixo kuqala nakusapho He lwakhe. put God before Sarah. Wabeka uThixo kuqala naphambi kosapho. He put God before Isaac. Wabeka uThixo kuqala na before Isaac. He put God before his hopes and desires. Wabeka uThixo kuqala nakuminqweno yakhe. He put God before everything. Wabeka uThixo kuqala naphambi kwento yonke. Hallelujah. Amen. Amen. I said, Brother Branham says, show me your friends and I'll tell you who you are. Uthi uprofeti uBranham, ndibonisa abahlobo bakho ndizakuxelela ukungubani. Hallelujah. In Mark of chapter 2, from verse 1 until 12, we won't read it. Kuncwadi kaMarko isahluko sesibini. There's a story there, I think that we all know. Isahluko lesibini kukho ibali phaa ntoba siyalazi. Amen. Where it shows the faith of this man's friends. Ibonakalisa ke ukholo lalo mhlobo wale ndoda. This man was sick. Le ndoda ke yengaphilanga. Now they couldn't get him to Jesus. Bayithatha ke bayisa kuYesu. You know, they couldn't get him to Jesus. Bayithatha. Babengakwazi uyisa kuYesu. They couldn't take him to Jesus. Amen. Hallelujah. Because where Jesus was, it was packed, it was full. Apho uYesu wayekhona kwakugcwele, kunabantu abaninzi. And Jesus was in the middle of the house. Hallelujah. uYesu Kristu ephaka embindini wendlu le. And when they tried every way to get him to Jesus, hallelujah, Bezama ngandlela zonke bayomfikisa kuYesu. but they couldn't get him to Jesus. Abakwazi ukufika kuye. So they saw in the roof, there's an open, it's open in the roof. Bajonga babona phaa phezulu kuvulekile phaa. And they made a way, hallelujah, Benza indlela phaa to bring him down from the roof. ukuba bamsuse phaa erufini bamthoba bamzise ezantsi Hallelujah, in order for him to get help. ukuze akwazi ukufumana uncedo. That's what friends. Yiloo nto ke abahlobo. When we speak about a friend, is a friend in need. Xa sithi ke umhlobo ngumhlobo ngokudingekayo. That's what a friend is there for. Yiloo nto umhlobo ayiyo. Hallelujah. In the world, we have people who say they are friends, Kukho abantu phethe abanye bathi bazizihlobo. but they have only drinking friends. Bangabahlobo nje bokusela. When this friend of his needs money to go print a CV, Xa lo mhlobo befuna imali obamba oprint iCV he yakhe doesn't have money for that. uzamxelela kanamali yalo. But same day he'll have money to buy him a beer. Kodwa kwangalaa mini uzaba nayo imali amthengele ibhiya. Hallelujah. We have nice time friends today. Sinabahlobo namhlanje abafuna nje ixesha elihle. Fair weather friends.
bafune nje kube mnandi nabahlobo. Hallelujah, amen. Friends to just drink a beer with in good times. Abahlobo nje apho kuzawuselwa khona utywala kube mnandi. But a friend builds you up. Kodwa umhlobo ufuneka kwakhe. A friend supports you. Umhlobo ufuneka kube umuntu okuxhasayo. A friend wants good things for you. Umhlobo ufuneka unqwenele okuhle ngawe. A friend should not encourage you for bad behavior. Umhlobo akufunekanga akuthatha kuse kwizinto ezingezizo. We have friends, hallelujah, that are encouraging people to cheat on their spouses. Kukho abahlobo abathi bathundezela abahlobo babo ukuba mabahambe barhexeze. Those are not friends. Ayingobahlobo ka abo. Hallelujah. Those are enemies, hallelujah. Abo ke luchaba. Masquerading as friends. Bazigqume nje bazenza abahlobo. Hallelujah. We have an example, hallelujah. Apha ke sinemizekelo. Hallelujah, of what a friend is. Ukuba untoni umhlobo. Hallelujah. When we look at Jesus, xa sithi sijonge kuYesu, the song composer, hallelujah, umuntu owathi wabhala le ngoma, he said, oh, what a friend we have in Jesus. oh isihlobo esinaso kuYesu. Hallelujah, a true friend. Uthi umhlobo wenene. Hallelujah, amen. Amen. Because in this world that we are living in, Kuba kwelihlabathi siphila kulo, even in the church, ngokuncenye nalapha ebandleni, we don't have true friends. asinabo abahlobo abachanekileyo. And then we will say, no, we are not friends. Sizawuthi singobahlobo, We are brothers and sisters. bathi singodade nabazalwane. But even that relationship is lacking. Kodwa uyabona ba olo nxibelelwano nalo liyasilela. Hallelujah. That's why Yiyo loo nto our friendship ubuhlobo needs to start with God. funeka kuqale noYesu, Because the friend that brought you here ngoba umhlobo othe wakuzisa apha is Jesus. Hallelujah. uYesu. Amen. Amen. Now in John 15, verse 15, BakuYohane isahluko se-15 umqolo we-15, Jesus tells his disciples uYesu pha uxelela abafundi bakhe that he no longer calls them servants, uthi ngoku akasababizi ngoku ngokwezicaka but friends. but ngokwabahlobo. Now listen to the principle. Mamela ke apha umqathango. For a friend does not know his master's business, Uthi ke isihlobo esi asiyazi eyona nto umhlobo ulanto unkosi leyaso iyenzayo. Isicaka, 7 it just goes around. isicaka nje siyathunywa nje sihambe hamba. Just send, go do this, go do this. Usithuba uthi masenze le nale nale. But the servant does not know the plans of the master. Kodwa isicaka esi asiyazi ukuthi inkosi leyaso icinga ntoni kanye kanye. Doesn't know the heart things, the things in the heart of the master. Akazazi into ezisenhliziyweni zenkosi leyaso. But Jesus looks at his disciples. Kodwa uYesu ujonge apha kubafundi. He says that I now cannot call you servants, Futhi ngoku andisanibizi ngokwezicaka. but I call you friends. Kodwa ngoku ndinibiza ngokwezihlobo. For he has opened his heart to them. Ngoba uvule inhliziyo yakhe kubo. He has revealed his heart to them. Uye wayityhila inhliziyo yakhe kubo. Hallelujah, amen. Amen. The same way that God with dealing with Abraham, Yiloo ndlela inye uThixo wayesenza ngayo kuAbraham. God is on his way to destroy Sodom and Gomorrah. Wahamba wesiya phaya utshabalisa iSodom neGomora. He passes by Abraham. Wahamba wodlula phaa kuAbraham. After he has spent time with Abraham, After ehleli ixesha phaa noAbraham, he stands as about to go, waphakama. Xa ezawuhamba looking at Sodom and Gomorrah. wajonga phaya eSodom naseGomora. He thinks to himself, Wacinga kuye, shall I reveal what I'm about to do funeka ndiyityhile na into endizayenza to Abraham? apha kuAbraham. Now that verse says, because he will teach it to his children. Ngoba ithi laa vesi phaa uba uzawufundisa abantwana bakhe. But when we read the Bible Xa ufunda iBhayibhile, with this context of what a friend is, xa usiza ngeli cala lokuba umhlobo untoni, what Jesus is saying to his disciples, uba uYesu uthini apha kubafundi bakhe, what God was showing there, uThixo laa nto ezawuyiveza phaa. he was proving the scripture we read, Ebetyhile esi sibhalo sithe sasifunda that Abraham is more than a servant. uba uAbraham lo wayengaphezu kwesicaka. Abraham is a friend. UAbraham lo sisihlobo. So you cannot keep things from your friends. Awukwazi ugcina izinto kwisihlobo You must sakho. be revealed to your friends. Kwisihlobo sakho funeka ube ngumntu otyhiliweyo. Hallelujah, amen. Amen. And then look at what Abraham does. Jonga apho uAbraham into enzileyo. Remember I said when a friend sleeps at the palace with the king, Uthi yabona ke umhlobo xa phaa ehlala ebhodwe elala phaa, the king deals with him in a different way. ukumkani ke uye ibe ngumntu oqubisana ngendlela ahlukileyo. God reveals his plan to Abraham. uThixo kufika veze icebo lakhe kuAbraham. Abraham aqonda is and better what are the plan. And then Abraham think, this is gonna cost me. This plan is gonna cost me because Ulote, my nephew is there. Uthi wabecinga phaa uLote phaa umtshana wakhe uphaa kule ndawo. And then he says, what a tickle. Wathi ke, but God, Asinoyigoba le plan yakho.
Can't we just maybe try something with your plan? Can't we just change here? It's only a friend Umhlobo who kuphela has that privilege. okwaziyo unokwenza loo nto. I remember when I first read that story, Ude ukuqala xa ufundela bani. no talk, Abraham is this guy. And then God showed Abraham, how can he say such things? And then he kept on decreasing the number. Wabeqalisa mana wehlisa amanani. Kade ndadikwa ndifunda iBhayibhile. And then he got bored while he was reading the I Bible. was annoyed with Abraham. Wake akaqoba akudikiwe lento kaAbraham. But uThixo But God, was not dealing with a servant in Abraham. wayengaqqobisani phana isitaka kathina. He was dealing with a friend. wayeqobisana nesihlobo. And a friend Isihlobo is able to negotiate. iyakwazi uba makathethathethane. Not everyone can negotiate. Not wonke umuntu uyakwazi A ukuthethathethane. friend can negotiate. Isihlobo siyakwazi ukuthethathethane. Hallelujah. To everyone else, Kwabanye nje bonke. when a king says a word, that is the word. Xa ikumkani ithetha ilizwi liphele lapho. But with a friend, Kodwa kwisihlobo the king can allow counsel from a friend. uyakwazi bathethathethane nesihlobo. Hallelujah. Amen. Amen. And that is why Abraham was called a friend of God. Yiloo nto uAbraham wabizwa uba ngesihlobo sikaThixo. For friendship comes, hallelujah, with privileges. Ngoba ke ubuhlobo obu buza nezinto ezithile. Hallelujah. Amen. Amen. In this last age, hallelujah, Kwesi sigaba sokugqibela God has another friend. uThixo unesinye isihlobo. God has a more powerful friend than Abraham. uThixo unesihlobo esinamandla kakhulu ngaphezu koAbraham. There's a friend closer to God more than Abraham today. Ikhona isihlobo esisondele kakhulu kuThixo ngaphezu koAbraham namhlanje. There are things that Abraham never heard from God. Kukho izinto uAbraham angazange azive kuThixo. But this friend knows how God sleeps at night. Esi sihlobo siyamazi uThixo ulala njani ebusuku. Whether or not God snores. Uyamazi nokuthi uyakhona. Hallelujah. How God gets up in the morning. Uyamazi nokuthi uvuka thini kusasa. How he ties his shoes. Noba ubophelela njani imitya. Hallelujah. Have you ever seen Ramaphosa tying his shoes? Wakwambona uRamaphosa ebopha imitya yakhe. Have you seen him? Wakwambona? No, you've never seen him. Azange umbone. Do you know who has seen Ramaphosa tie his Uyamazi shoes? ubani wabona uRamaphosa? His wife. Inkosikazi yakhe. The wife of Ramaphosa Inkosikazi kaRamaphosa knows whether Ramaphosa snores or not. uyamazi noba uyakhona okanye akakhona. Knows how he gets up in the morning. Uyamazi uvuke njani kusasa. Know how he ties his shoes. Uyamazi izihlangu zakhe uzibopha The njani. wife of Ramaphosa Inkosikazi kaRamaphosa knows when Ramaphosa is lying. uyamazi xa exoka. Knows when Ramaphosa is not in the mood but doesn't say it. Uyamazi naxa engumntu ongacacanga kodwa engatsho. Hallelujah. The bride of Jesus Christ Umtshakazi kaYesu Kristu has been revealed everything. uye watyhelela yonke into. The bride of Jesus Christ Umtshakazi kaYesu Kristu is the true friend of God. sisihlobo sokwenene sikaThixo. Hallelujah. The bride of Jesus Christ Isihlobo sikaYesu Kristu has been brought closer uye othe wasondela. than all friends have ever been brought closer. Zonke izihlobo zakhe zasondela. Because the friend of a king, Ngoba kaloku isihlobo sekumkani even though he has access, hallelujah, in the palace, ngoku akwazi ukuhlenyuka nje phaa ebhotwe. there is one room that he can't enter. Kukho igumbi elinye angakwazi He ukungena. can't go in the bedroom. Akakwazi ukungena kwela But lokulala. the queen has access to the bedroom. Kodwa ikumkanikazi iyakwazi ukungena kwela. The queen, hallelujah, has access to all the rooms. Ikumkanikazi iyakwazi ukungena amasango In onke. the absence of the king, Xa ikumkani ingekho there is a friend of the king kukho isihlobo who sekumkani sleeps with the king, olala nekumkani who is able to say yes or no. ukwazi ukuthi ewe okanye hayi. Hallelujah. Amen. Amen. Abraham, hallelujah, Abraham may have been a friend of God. kwenzeka kwesihlobo sikaThixo. But allow me to say, amen, Kodwa ndivumele ndithi a greater than Abraham is here today. ongaphezu komkhulu uAbraham ulapha namhlanje. Hallelujah. Amen. Because if a man gets married, Kuba indoda iye yatshata. uba indoda iyatshata, A man even gets married. and he does not find friendship in his wife, Angakwazi ukufumana isihlobo kwinkosikazi yakhe. he has missed the point of marriage. Lo mntu lowo ulahlekene nendima yobutshato. When God creates Eve for Adam, Xa uThixo wayedala uEva or uAdam, he doesn't say uAbraham udinga into zomhlambela impahla. he didn't say that uAdam udinga needs a man to wash the clothes. Hayi uAdam udinga uphekelwa ngoku. Adam needs someone to cook for now. Adam udinga uklinelwa apha e-Eden. Adam needs someone to clean the Garden of Eden. Uthi uba akho mncedisi Uthi that is a helpmate suitable for him. ongqamene naye. Hallelujah. Amen. Amen. Kukho uEva Eve was created to be a companion to Adam. yena wenzelwe ukuba ke abe ngumncedi kaAdam. Hallelujah. Umhlobo Adam. A closer friend to Adam. Hallelujah. Amen. Amen. Because Adam couldn't speak, hallelujah, to ingonyama. uAdam ngengakwazi ukuthetha nengonyama pha. Athethe nendlovu pha.
akwazi pha to speak with the elephants. athi ndiziva ndityhafile kodwa namhlanje And then today I'm feeling so down. ingonyama uthi A lion will just roar, igqibile. and then that's it. But Adam needed to see himself. But Adam funeke ezibonile. Hallelujah. Amen. There's a loneliness that needed to die in Adam. Hallelujah. Ukho pha ubulolo bapha kuAdam okufuneka pha buncedile. Hallelujah. Amen. Amen. And that loneliness, hallelujah, when a man gets married, Obabulolo wena bithi indoda ke yawutshata. he can't be lonely again. Akakwazi uphinda abayedwa kwakhona. Hallelujah. Because marriage is more than, hallelujah, the washing of clothing, the cleaning of the house. Umtshato lo ungaphezulu kwalelo sibonayo ukucoca indlu nokuhlamba impahla. If the two becoming one. Ngaba babili bebabanye. Hallelujah. Amen. Amen. It's a place, hallelujah, where your heart finds a home. Yilo ndawo apho inhliziyo yakho ifumana khona ukuzinza. Hallelujah. So that you can also say, bone of my bone, Kulapho utsho khona ukuthi ke lithambo lamathambo akho. flesh of my flesh. Uthi inyama yenyama yakho. Hallelujah. I shall now call you woman. Uthi ke ngoku ndiza kubiza ngokuba umfazi. Because you and me, we are one. Ngoba mna nawe sibanye. Hallelujah. Amen. Amen. That is the friendship, hallelujah, that we need to look at this hour. Ngoko ubuhlobo kufanele sibujongile ngayo le yuri. The friendship with God. Ubuhlobo kunye noThixo. Becoming one with God. Uba kunye noThixo. Hallelujah. Being what God is. Ube yilonto uThixo ayiyo. Moving the way God moves. Uhambe ngalendlela uThixo ahamba ngayo. Hallelujah. You must be identified with the things of God. Ube khona ukubonakaliswa kwakho kwizinto zikaThixo. I should not see you carrying a Bible to know that you are different. Akufuneki ukubona uphethe iBhayibheli ndizothi You need to talk different. kunendlela ethetha ngayo. You need to walk different. Uhambe ngendlela You need to do things different. wenza izinto ngokwahlukileyo. Until they come and ask you, Bade baze kuwe babuze. Ubana, who are you? Ungubani? There's something different about you. Into ehlukileyo ngayo. Hallelujah. Amen. The people in this office, Abantu kule office hallelujah, they are drunkards. bangamanxila. Hallelujah, they are sleeping around. Balala nje kwindawo ethile They are doing all manner of things. zenza zonke izinto nje. But you, Kodwa wena there's something different about you. ehlukileyo ngawe. Hallelujah. Amen. The people in this office, Abantu kule office hallelujah, they are dressing. indlela yabanxiba ngayo There is detected by the weather. uyayibona uba ijonga phaa kwimozulu. Hallelujah. Iweather mxelelayo uba ndinxibe njani namhlanje. Imozulu that tells them how to wear today. But wena, But you, I've observed you. wena ndikujongile. Here comes summer. Ndakubona nalihlobo Here lobisi. comes autumn. Ndabona nathi Here comes winter. Ndabona ubusika. Here comes spring. Ndabona ubusika. But your change, your dress code doesn't change. Kodwa ukunxiba kwakho kujikile. Who are you? Ubani? Hallelujah. Amen. Amen. There is something, hallelujah, Ukwinto the way we carry ourselves indlela esiziphatha that ngayo. should tell people Ndabonakalisa ebantwini that we have a special friend. ukuba abantu banesihlobo Hallelujah. Amen. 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 Just the way Brother Branham is saying, Indlela nje ubangena bethetha ngayo. show me your friends. Uthi ndibonisa abahlobo I'll bakho. show you who you are. Ndibonisa ubungubani. When you are a friend of God, Xa ungumhlobo sikaThixo, your character should show that. isibulo sakho sifuna sibonanise loo nto. Your behavior should show that. Ukuziphatha kwakho funa kubonanise That loo you have nto. a different type of Ukuba friends. wena unomhlobo owahlukileyo. Hallelujah. Amen. Amen. Abraham was a difference. Hallelujah. uAbraham ke wehlukile. Hallelujah. Look when they enter Egypt. Bajonge xa bafika phaa eJiphuti. Hallelujah. The blessings and hallelujah, the anointing that was on Abraham. Phaa intambiso iphaa kuAbraham Hallelujah. It was even on Sarah. yayiphaa kuSara. Hallelujah. That the king, hallelujah, of Egypt Yade ikumkani leyaseYiphute perceives Sarah, hallelujah, to be a young woman. yambona njengomfazi oselula. Hallelujah. It says, who's this woman so beautiful? Wambuza uba ngubani nalo mfazi umhle kangaka. Hallelujah. You see, there must be questions around you. Uyabona funeka kubekho imibuzo ngawe. I heard something on TikTok. Hallelujah. Uke weva into kuTikTok Uthi hayi thethani ngam sanuthula kanigqithi. uthi hayi, you must start speaking about me, don't just keep quiet. Yena uthetha ngobuhle uba umhle. She was just referring to the outer beauty. Ewe uthi no xa ndigqitha mangathula makuthethwe. Uthi when I pass by, don't keep quiet, say something. Akuthiwa wow. Yeah, just say something, say wow. Hallelujah. But it's same thing with the child of God. Kodwa yilonto inye ngokomntana kaThixo. Hithi hallelujah, when Peter walked by, Uthi xa athe wahamba his shadow, isithunzi sakhe isithunzi sakhe akathethanga. Hallelujah. without talking. Hallelujah. But when he's walking by, Kodwa wathi kadlula there are people who are jumping for joy. kwakho abantu abebethuma Athi, I bevuma. am healed. Hallelujah. Ndiphilisiwe. There's somebody who says, I can see. Kuthi umuntu othi ndiyabona. Kukho umuntu who says, I can walk. Kukho umuntu othi ndiyakwazi uhamba. Hallelujah. Because a friend of God is passing by. Abasisihlobo sikaThixo. There must be a difference. Funa kubekho umahluko. Hallelujah. Amen. Why you can walk kuthulwe? Kutheni uhamba nje kuthi cwaka? There must be a movement. Hallelujah. Funeka kube khona into The eyenzekayo. demons must be irritated. Amadimoni funeka angonwani. When you, hallelujah, Xa wena as a friend of God,
And when you are a friend of somebody, Xa ungumhlobo womntu othile, you are representing them. wena ke ubonakalisa bona. Hallelujah. Because you show me your friends, Ithi bonisa abahlobo bakho, I'll show you who you are. ndiza kuxelela ungubani. Hallelujah. So when you are a friend of God, Xa usisihlobo sikaThixo, you are representing God. ubonakalisa uThixo. Your actions Izinto will tell zenza us whether you represent him well or not. sibonisa ukuba ubonakalisa yena Kahle okanye kabi. okanye ngokucacileyo or in a bad way. Hallelujah. Amen. Kukho abantu, hallelujah, There are people who think they are friends of God. abacinga uba bazizihlobo zikaThixo. Ithi iBhayibhile, The Bible says he will deny them on that day. uthi ngalaa mini uzabasusa kuye. Uzothi hayi zange ndinazi. Just say, move away, I never knew you. Uzawufana nami ngondothuka ukuthi wathi ngoba ndi-best friend yakhe. Don't be like him when he was shocked when someone was claiming he's his best friend. Hayi nobe uyandifanisa. He said, maybe you are mistaken me. Hallelujah. Kho abantu abazoba njalo on that last day. Hallelujah. There will be people like that on that day. Ubrother Branham says that for the drunkard is better. The prophet is saying, kungcono kwa abo banxilayo. Hallelujah. Because the drunkard knows where he's going. Uthi lo unxilayo uyazazi uyaphi. Hallelujah. Amen. Amen. But Brother Branham says that the one who is masquerading as a believer, Uthi lo umprofeti lo uzenza inkowathi likholwa. he will be disappointed on that day. Lo mntu lo uthi nguye uzaba nodano olukhulu. Because he will come there claiming to be a friend of God. Ngoba uzawuzecinga usisihlobo sikaThixo. Athi uThixo, I never knew you. And then God said that andikwazi nokwazi. Hallelujah. Amen. Amen. Friendship with God. Buhlobo noThixo. Hallelujah. Amen. Amen. The way Abraham lived Indlela uAbraham wayephila ngayo is how we should live. indlela kumele wasiphila ngayo. His principles. Indlela nemiqathango ephila ngayo. Hallelujah. The principles that he lived by. Imiqathango kanye igaliselo wayephila ngayo. Abraham was a principled man. uAbraham lo wayeyindoda le inemigaliselo ngobomi bayo. Sarah has died. uSara ufile. Abraham needs to bury Sarah. uAbraham ufuneka emngcwabile uSara. So he wants to buy land Ufuna ke ngokuthenga umhlaba from this other tribe that they are sharing the land with. kwabanye nje ababe sahlulela nomhlaba nabo. So he wants to buy this land. Ufuna ukuthenga lo mhlaba. This one of this tribe leader says no. Le nkokheli yoluhlanga ithi Because of how he felt his relationship was with Abraham, Get it. I won't say I'll give it to you. ngendlela wayebona ba ubuhlobo bakhe noAbraham buyiya uthi andizukuthengisela ndizakunika. To Abraham, no. And then Abraham said, Give me the value. uthi ndinike ixabiso, Let me buy it ndivumele ndiwuthenge at market value. ngexabiso elililo. Hallelujah. This man refuses until he agrees. Le ndoda yazama ke ulalala kodwa yathi yavuma. My brother, my sister, Dadewethu nakwethu do not always agree to get free things. susolo ukuvumela ukufumana izinto nje mahala. Do not be content with always getting free things. Sukufuna kuba ngumuntu ofumana izinto nje mahala. Do not be content with always saying God bless you, thank you to other people. Sukoneliseka nje ukuthi inkosi kusikelele, inkosi kubanye abantu. The Bible says, Ithi iBhayibheli he who gives ithi lowo unikelayo is more blessed ngulowo unako ukusikelela than he who receives. ngaphezu kwalowo uthi afumane. You are wondering why other people are so blessed. Uyazibuza uba kutheni abanye abantu besikelelekile nje? You are the one blessing them. Nguwe lo ubasikelelayo. God bless you, Pastor Man. Inkosi ikusikelele mzalwane wami. Next week, thank you, Pastor Man. Kule veki uthi inkosi mzalwane wami. Next week again, God bless you, Pastor Man. Uthi inkosi ikusikelele mama. You are always receiving Uyafumana ngaloo ndlela. and you are releasing a blessing. Ube wena ukhupha insikelelo. Then you ask yourself, what's going on? Uzibuze wena kwenzeka ntoni? Why do I seem like I'm just stuck in one place while others are flourishing? Kuthi ndime endaweni ninye kodwa abanye abantu ingathi banenkqubekeko. Because you are content with always receiving. Ngoba wena kaloku uvumele umenje kule ndaweni yomana ufumana. Pastor said something a few years ago. Umlungiseleli wathetha into kunyaka edlulileyo. What even if it's just one person a month? Wathi noba nje ngumntu mnye ngenyanga. Let there be somebody who says thank you to you. Mabe ngumntu ozawuthi enkosi kuwe. Hallelujah, amen. Amen. There must be somebody who says thank you to you. Mabe ngumntu loba mnye ozawuthi enkosi kuwe. Umntu othi God bless you to you. Umntu ozawuthi inkosi kusikelele kuwe. Because you have done something for them. Ngoba wenze into ethile for bona. Abanye abantu are blessed because baqobela lo bless or God bless you benu. Some of the people are blessed because they go around and get your blessings. This brother goes, he helps them.
lo mzalwane uyapha afika ancede pha He gives there. aphika thina anikise pha He gives there. aphinda anikise He kulaa helps ndawo there. ancede pha Kwamba, oh, God bless you. Thank you. God bless you. Thank uhambe you. God fumana bless ke you. pha inkosi inkosi kusikelele inkosi inkosi kusikelele Hallelujah. Amen. amen So you must change. Hallelujah. ngoku funeka uguqukile Hallelujah. No, you must change the way you do things. okay funeka uguqule izinto indlela owenza ngayo Hallelujah. You must look in a month, funeka ujonge enyangeni even if it's 1 or 2 people ubona noba ngumntu umnye okanye babini who can say thank you or God bless you to you. ngubani uzawukwazi ukuthi inkosi okanye athi inkosi kusikelele kuwe That the way I live my life as a run. indlela aphila ngayo bomi bakhe If you do something for me, uba wenza into uyenzela yena I feel indebted to you. uyena azifumanisa uba unobutyala kuwe I feel like you have robbed me of my God bless you now. uye afumanisa uba yena uye wamrobha intsikelelo yakhe And I must get it back somehow. funeka ayifumane intsikelelo yakhe ibuyele kuye This man is saying, Abraham, take the land, ithi le ndoda kwe-abraham thatha nakumhlaba bury your wife. ncwaba inkosikazi yakho Abraham says, no, uthi abraham no, a I will pay for it. ndizawuthenga lo mhlaba ndikubhatalele I won't even pay for it at a discount. andizukubhatala nje ndibhatala nje imali I ehlisiweyo will pay for it at the full market value. ndizawuthenga ngokwexabisa lawo uthengiswa ngalo Hallelujah, amen. amen These are kingdom principles. ezo imigaliselo yosebukumkanini That he who gives ngoba lowo unikelayo is more blessed than one who receives. ungosikeleke kunalowo unikelwa kuye Hallelujah, amen. amen So start collecting God bless yous. nekuqale ngoku uhambe ufumane unkosi kusikelele There's a God bless you that will one day change your life. unkosi kusikelele ozawuthi ngenye imini utshintshe ubomi bakho Hallelujah, amen. amen When the pastor stands here xa umselele simali le ndawo and he says we need a brother or sister athi sidinga umzalwane okanye udade to bless us with chairs. ozawukwazi usisikelela ngezitulo Out of the 20 people working, making example, ndenza nje umzekelo kubantu mhlawumbi abangama-20 abasebenzayo you'll see it's the same 3 people who are giving. uzawufumanisa uba ngabantu abanye abathathu abanikelayo Now I'm not saying this to how can I say, andithethi le nto kuzama like uningcolisa. to maybe to try to rebuke you Amen. I'm saying this to equip you. ndithetha nje le nto ndixhobisa Hallelujah, amen. amen So we are observing, we are sitting here. sihleli apha sijongile The pastor says we need chairs. athi umlungiseleli athi sifuna pha izitulo Phakamise brother Tumen. bathumela phantsi isandla Hallelujah. God bless you, brother Tumen. athi inkosi kusikelela umzalwane wam Next week, kuvekezayo pastor, we need a table. athi umfundisi sidinga itafile Phakamise brother Tumen. aphakamisa umzalwane utumela God bless you, brother Tumen. athi umfundisi inkosi kusikelele umzalwane Other time, phinde ngenye ixesha hey, we need a door. Hallelujah, in the church. hayi sindithi icango ke ebandleni Phakamise brother Tumen. then umzalwane waphinda aphakamisa Hallelujah, amen. amen Now I understand. nawe ufuneka uqonde I understand ngoku ndiyayiqonda that the circumstances are not the same. ukuba ke ngelinye ixesha iimeko azifani But are you a child of circumstances but ke ingaba ungumntana weemeko or a child of God? okanye ungumntana kathixo Imeko zokuhlala zimekuza. circumstances will always be there Asoze zichange. it will not change Hallelujah. There will always be something that stops you from giving. kukhona izalo soke ikhona into ezafika ikubangela uba mawunganikeli When I say imeko asoze zichange, I mean ingxaki zokuhlala zikhona. when I say the circumstances never change I'm always saying that the problems will always be there But imeko are not your driving force. but these circumstances ayizozinto okumele uba ujonga kuzo You are a child of God. ngoba wena ungumntana kathixo We live above these circumstances. ngoba thina siphila ngaphezu kweemeko zonke Hallelujah. Amen. If you pity yourself, you will never rise. uba ungumntu ozisizelayo ke awukwazi ukuthi ufumane ngokupheleleyo Hallelujah. So we've observing this. Hallelujah. siyijongile loo nto Hi, brother Tumelo, always. lo mzalwane kuyaphakamisa yena oko So let's say a year or 2 from now, even 10 years, sithi kwiminyaka emibini ezayo ngokanye kwiminyaka elishumi ezayo brother Tumelo is now blessed. umzalwane utumela abe ngosikelelekileyo And we say to one another, sithi ke ngomnye komnye oh, he's so like you, Tumelo. sithi heyi awunentlahla lo mzalwane But we were among, hallelujah. sibe thina sikhona Sasilapha sikhona. sibe that we are among them When brother Tumelo was getting blessed, lo mzalwane ngelaa xesha wayefumana intsikelelo ingxaki besifuna ubona ihobe. the problem we Okanye sifuna ubona umoya owehla njengohobe osuke ezulwini. want to see a spirit come down like a dove Oyokwehla ngaphambi brother Tumelo. that comes down and be on top of him But every time brother Tumelo, but ngalo lonke ixesha umzalwane wam he was lifting up his hand. ephakamisa isandla sakhe His hand, hallelujah, isandla eso sakhe was also lifted up in heaven.
nasezulu sasiphakamisile In heaven, hallelujah. ezulwini When pastor was standing here, xa yena umalusi weme kule ndawo he said, who wants to donate, hallelujah, a chair? esithi ngubani ofuna ukunikela ngesitulo In heaven, emazulwini the announcement was who wants to be blessed. emazulwini sasithi pha ngubani ofuna usikelela And Tumelo rose up. umzalwane uNtumelo waphakama What I want to be blessed. wathi mina ngifuna usikelela Hallelujah, amen. amen. And uThixo akawadli amandla endoda. God doesn't take any man's power. Hallelujah. Amen. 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 Now when Tumelo is getting rewarded, Xa umzalwane lo ngoku esikeleleka she acted brand new ngoku ngazasingekho. and then thina senza ngathi ngoku that we were not there. Hayi ubrother Tumelo is lucky. Hayi, this brother is very lucky. We don't believe in luck. Asikholelwa ke kwintlahla. Hallelujah. There's no luck, there's God. Akho ntlahla kukho uThixo. Hallelujah. Amen. Amen. Now, every time pastor would stand here, Ngalo lonke ixesha umalusi ezama kule ndawo. bless you with chairs, bless. We need chairs, we need a door. Esidinga le. In heaven, Emazulwini kwaphinde lo seza phambi koThixo. there's an angel that comes before God Ifike iphathi invoice. and they stand there with an invoice. Uthi we owe uTumelo Nobangela pha emakhaza ngo 36. Ezawuthi that we owe this brother that is staying there. Next week again, Kwiveki elandelayo we need a door. kuthiwa sifuna icala uTumelo aphakamisela umzalwane. afike ngelosi phambi koThixo, another bill from uTumelo emakhaza pha ngo And then 36. they said that this is another one for the same brother. Hallelujah. We need a window. Athi kuthiwa sifuna i-first Tumelo lo mzalwane aphakamisa. another bill uTumelo Nobangela pha emakhaza ngo 36. Iphinde ithi ngelosi jongo nantsi enye into esityala yona. Mabelani iBhayibhile ithi Listen to what the Bible is saying. Proverbs Imizekeliso. Proverbs 19 verse 17. Imizekeliso pha i-19. This is what the Bible is saying. Umqolo we-17. Maybe you think I'm being dramatic. Mamela kwiBhayibhile ithi. He who is kind to the poor, Is it chapter? chapter 19 verse 17, sorry. Chapter 9 verse 7. Okay, yes. He who is kind to the poor Uboleka uYehova obabala isisweli. lends to the Lord, Umbuyekeza. and he will reward him for what he has done. Umbuyekeza ukuphatha kwakhe okuhle. He who lends to the poor, Lo uthi aboleke kubasweli. the church of God is more valuable than the poor. Ibandla likaThixo lelona ke lingaphezulu kunabo. If God owes you for lending to the poor, Uba uThixo uyakutyala ngokuthe wanika abasweli. how much more for lending to his child? Kungakanani xa uthike ngokuboleke kwabo? How much more for giving a door, hallelujah, to his children? Kungakanani xa unikisa ngocango kubantwana bakho? How much more when you buy a chair, hallelujah, for his house? Xa uthenge isitulo for endlini yakhe. If God, hallelujah, writes a bill for the poor, Uba uThixo uyakwazi uba abhale phaa uba uyatyala kwabo bahluphekileyo. you are much more valuable than the poor. Wena ungubaluleke kakhulu kunabo basweleyo. Hallelujah. For what you have done for this little one, Ngoba le nto uthe wayenza kwabo bancinci you have done for me. uyenzele mna. I was thirsty and you gave me water to drink. Ndandinganewa nathi ndinika I was cold and you gave me a blanket. Hallelujah. godola wandombathisa. When did we do this for you, Lord? Yenzeni le nto kuwe baba. Whatever you did for these little Xa ones, uthe wayenza kwabo bancinci you baba, did unto me. uyenze kubo. Hallelujah. Amen. And we stand here, hallelujah. Sima apha. We are shocked when some people are blessed, Sibangazeka abanye basikelele kanjani. but we must remember Kodwa funeka sikhuphe. that our God is a God of principles. Kuba uThixo lo nguThixo wemigqaliselo. Oh, what a friend we have in Jesus. Oh, mhlobo njani esinaye. Our God is a God of principles. uThixo nguThixo wenkathalo. Hallelujah. Akawadla amandla endoda. Hallelujah. This God doesn't use men's power. He pays all his debts. Hallelujah. Uyabhatala lonke ityala. And one day, Ngenye imini, many years later, kwiminyaka nje edlulileyo, hallelujah, and God is sitting on the throne. uThixo phaa uhleli etronini. Hey, Ubratumelo, maybe he has forgotten Abe ubhatumela elibele. that he bought a chair for the church, Uba wathenga isitulo for then he ibandla. bought a door for the church, Wathenga icango for ibandla. then he bought whatever for the church. Wathenga nantoni na for ibandla. And God is sitting, hallelujah, Abe uThixo ehleli on the throne. phaa etronini. And Ubratumelo has forgotten Abe ubhatumela elibele. that when he was leaving church one day, Uba ngenye imini wathi kashiya inkonzo. there was something he said in his heart, give a 200 to sister so and so. Kwakho into enhliziyweni yakhe ithi ndingisa i-200 kudade ubani. And maybe it was his last 200. Ibeke ibi-200 yakhe yokugqibela. And he gave, hallelujah. Wayithatha wanikisa. And God, hallelujah, is sitting on the throne. Abe uThixo ehleli phaa etronini. And maybe Utumelo, hallelujah, has been dead and buried. Abe lo mzalwana wafa wangcwatshwa. Unto Tiko. And then God said, Is there anyone living from the house of Nobangela? "Akhe nomnye na ushiyekile imfundo. Is there anyone living from the house of Akhe Nobangela nomnye na usele endlini that I may show
kindness too. onokwazi ukuthi ndibonakalise For the sake of my friend Tumelo. ngenxa yesihlobo sam uThumela Is there anyone living? Hallelujah. ngekho nophilayo In the house of Nobangela. kubantu Hallelujah. But yes, Lord, there is one. bathi ewe Nkosi ukhona Oh, but he's a drunkard, Lord. bathi kodwa lenxile Oh, he's a terrible person. bathi umuntu ongalunganga Ufana nje nenja. bathi he's like a dog Hallelujah. Atutiko. and then God said He's talking to the angels. Hallelujah. athethe nengelosi Atutiko, no, come closer. athi uThixo You are seeing him in darkness. Hallelujah. ubona nje wena phaa But I see him in the light. Hallelujah. What you are seeing as a dog. And he's a God. Hallelujah. Is there anyone? Hallelujah. From the house of Nobangela that I may show kindness to for my friend Tumelo. Hallelujah. Many of us here, hallelujah, we are saved. Hallelujah. Because maybe Makulako, not Takulako, hallelujah. Even though they never believed, hallelujah, they gave water, hallelujah, to a preacher in the village, hallelujah. They gave water, hallelujah, to a friend of God, hallelujah. And God, hallelujah, is not a man, hallelujah, that he doesn't pay his bills. God settles all his bills. You may be dead and buried, hallelujah, but God sitting on the throne, he remembers, hallelujah, that on the earth I had a friend. On the earth, hallelujah, and hallelujah, a friend, hallelujah. We look after your family even when you're not there. There's a true friend, hallelujah. And there's no greater friend than God. Hallelujah. That's what David did one day. Sitting on the throne, hallelujah. What is there anybody in the house of Saul? In the house of my enemy? Is there anybody there that will show kindness to? For the sake of my friend, Jonathan. Hallelujah. If David can remember, if David can remember who is God, hallelujah. Amen. Some of us are sitting here, hallelujah, abanye bethu bahleli apha looking down on our grandmothers and grandfathers. sijongile phantsi phaa koomakhulu notamkhulu But maybe the reason you are sitting here is because of them. kungenzeka uba uhleli apha nje unenxa yabo Maybe yes, they were never believers. bona kuloo minyaka zange baba ngamakholwa Maybe, hallelujah, they live their lives as enemies of God. bona babephila indlela babephila ngayo sitshaba But from the house of your enemy, kodwa phaa kulaa ndlu yotshaba there can come a blessing. kuphuma intsikelelo That's why God says, love your enemies. le nto athi uthixo bazithanda iintshaba Love your enemies as you love yourself. Thanda iintshaba zakho Hallelujah. Because, hallelujah, from the house of your enemy, ngoba phaa kwindlu yotshaba hallelujah, there may come somebody, hallelujah, phuma phaa otsothile that you make a blood covenant with. enze phaa i-covenant Hallelujah. yegazi Yegazi. Hallelujah. To David, hallelujah. phaa kudavide And Jonathan, hallelujah. nojonathan He made a blood covenant. benza phaa umnqophiso While, hallelujah, his father, Jonathan's father, ngelo xesha yena utata kajonathan wayefuna umbulala. he wanted to kill him. Hallelujah. And our God uthixo wethu is so much greater than David. mkhulu ngaphezulu kunodavide Hallelujah. Amen. You are sitting here today. uhleli apha namhlanje Hallelujah. You are thinking to yourself, you're not blessed. ucinga uba awena usikelelekanga Because maybe you count blessings, hallelujah, ngoba ubala wena phaa izibusiso as a car, as a house. uba ucinga bala ziimoto ziyindlu Hallelujah. You are thinking of blessings, hallelujah, wena ujonga nje uba intsikelelo as money, hallelujah. ibe iyimali But hallelujah, Brother Branham says, uthi umprofethi ubranham the greatest miracle, uthi oyena mangaliso mkhulu hallelujah, is your soul being saved. uthi phaa umphefumlo wakho usindiswe And I'm saying to you, the greatest blessing, nditsho hallelujah, ngoku nam ndithi phaa uyena mangaliso mkhulu is salvation, hallelujah. insindiso Hallelujah, amen. So you are sitting here, you are blessed. uhleli apho usikelelekile Hallelujah. Whatever your situation is, hallelujah, ntoni imeko ojongene nayo you are blessed. Hallelujah. usikelelekile Because you have a friend, ngoba hallelujah. unesihlobo Umhlobo wako wena, hallelujah. isihlobo your friend Who owner, hallelujah, who rules, hallelujah. your friend that is owning Woolworths Hallelujah, you will never be hungry when. awukwazi uphendula Hallelujah, because unomhlobo own Woolworths. because you have a friend that is owning Hallelujah. The Woolworths friend of a baker, hallelujah. isihlobo somntu phaa obhakayo Hallelujah. Udlala ngaso sonke. that person will just play with bread Because yeah, he has gone from trouble, man. because that person knows that tomorrow my friend is gonna bring other bread just play with bread Because he's a friend of a baker. kodwa ukusisihlobo somntu obhakayo So, how much of a
lotto? And then they ask you, what happened? Did you win the lotto? Mhlobo wam brother manager You tell them, my friend, but he's just a nje manager. akabhaki wenze enye into. He's baking non-stop. Hallelujah, amen. Amen. That's how a child of God is. Hallelujah. Njalo ke umntana kaThixo. Hallelujah. Silver and gold. Hallelujah. Silver negolide. Hallelujah. They belong to your father. Zezikathatha. They belong to your friend. Hallelujah. Isihlobo sakho. So ke ngoku, how can you say you have nothing? Then uzawuthi utawunazo. Sinezinto zonke thina. We have everything thina. Because our friend, hallelujah, our friend, hallelujah, is the best businessman on earth. Ngoba umntana amashishini. Zonke izinto zikuye, hallelujah. He's got everything. Haya ndithinga imali, If you hallelujah. want money, So we have brother Kanya, hallelujah. Go to your friend, hallelujah. He has everything, hallelujah. Amen. Uthixo, hallelujah, is asking one day to Solomon. God is asking Solomon. Solomon, what do you want? Uthi Solomon ufuna ntoni? What do you desire, Solomon? Ufanele ntoni Solomon? Hallelujah. In the book of James, hallelujah. Even when you do not have, hallelujah. Because you do not ask, hallelujah. And when you ask, hallelujah, you ask amiss, hallelujah. You have everything when, but the devil has robbed you, hallelujah. Hallelujah. Amen. But when you hallelujah, take the mind of God. Take the mind of your friend. Abraham, hallelujah, he comes from a father who is an idol worshipper. Hallelujah, he knows everything about idol worship. But when he started walking with God, Abraham became more like God. He started thinking like God. Hallelujah. Hallelujah. What a friend we have that influences our thoughts. Hallelujah. Influences our lives. Hallelujah. The reason the prophet is saying, show me your friends, I'll tell you who you are. Because your friends have an influence on you. Every friendship, hallelujah. Hallelujah, there's an influence. You are either the one that's being influenced or you are influencing. And if you say to me, Brother Kanye, I'm the one that's influencing, why don't I see your friends at church? Kodwa when you are at tavern, but when they go to tavern, you go there as well. you are being influenced, hallelujah, in a friend group. Wena uyakwazi ukuphenjelelwa pha ngabahlobo. All friends are like that, even adult friendship, there's influence. Bonke abahlobo banjalo uthola abantu abadala. That's why, hallelujah, Yiyo loo nto. this friendship I'm pointing you to, Lo mhlobo ndithi ndikhomba kuye. it's a friendship that influences you from above. Ubuhlobo obutheni obuphenjelelwe busuka phezulu. Because, hallelujah, when you look at, hallelujah, Abraham, Xa ujonga wena pha kuAbraham, whose name was Abram, xa igama lalo languAbraham, and you see who he has become, umbone uba uye wajika wangubani. it was night and day. Apho yayibusuku nemini. Hallelujah, God even decided to change his name uThixo wade wajika negama lakhe to reflect, hallelujah, a growth in the friendship. ukuze abonakalise ukukhula apha kobuhlobo. Hallelujah. I don't expect Pastor MT, hallelujah. Andilindelanga uba ulungiselele. Abe nomhlobo okuthiwa nguSchool. And then you have a friend that is called School. Themba litsho na nguSchool. Uthi, what's the friend name? Then keep on that's School. Awuphinda mfundisi hayi nguSchool. Ati Meluska, say it again. Ati I'm School. It's short for don't feel it. Pele nguSchool. Eli gama lika School ngaba sisonga tell me that no, it's a full name. No. Then Thixo waqonda kwakhe nokwazi ukuthoma nguSchool. why? Then God said, I can't have a friend called School. Athi ajike igama lakho Abraham. And then I will change your name. Hallelujah. I'll change your name Abraham. And I'll change igama lakho. Hallelujah. And I must reflect our friendship here. Funeka ndibona ubuhlobo bethu. I must reflect who you are now. Funeka ndibona ubani ngoku. Hallelujah. That's why, hallelujah, when a woman gets married, Yiyo loo nto xa unkosikazi etshata she must change her name. funeka ajike igama She must lakhe. reflect who she is now. Bonakalisa ukungubani ngoku. Hallelujah, because she comes from her father's house. Hallelujah. Usuka endlini katatana. Now she must show, hallelujah, she's coming to a new house. Funeka bonakalisa usendlini entsha ngoku. Say, Sister Kanya, hallelujah. Now she's Sister Khanya. Hallelujah, because you are changing, hallelujah, who she was. Ngoba ujika ngoku laa nto ebeyiyo. Because what she was before the marriage, Laa nto ebeyiyo phambi komtshato. after the marriage, Nawo nemva they are komtshato. two different things. Zonke zinto ezimbini zahlukeneyo. There's a growth, hallelujah. Kukukhula okuthile. And sometimes, you know, hallelujah, Ngelinye ixesha uyazi. igama, A name. yakwazi, most of the time, actually, Amaxesha amaninzi. igama, the prophet. A name is prophesying. Hallelujah, so umzali The parent will name a child. uzamthini umntana igama. Kulento afuna uyibona. To what she want to see this child doing. Yazi igama lami latshintsha njengoKhanya.
Do you know that my name was changed? His name was not Kanye. You guys. Amen. My name was changed, amen. Igama lakhe latshintshwa. I forget what my name was. Ulilibele igama lakhe emva. Xa umema uthi ke ngoku esitratweni. Mary said, hey, that street. Kwakho xa ndingayingavanga kulo enegama lam elikwandikelwa. There was this child that was always troubling people. This child had that name. Waqonda umema sowas. And then his mother said, there's no way Kubekho impazamo to make this kind of mistake. between my sweet beautiful boy. Kunalaa mntu phaa esitratweni. And that thing that you see there. So they changed my name, hallelujah. Hallelujah, amen. Amen. Because your name, hallelujah, Igama it reflects something, hallelujah. lakhe It's either pointing you to your destiny, hallelujah. khomba apho ufuna kuphelela. Hallelujah, because hallelujah, uthi xa bethetha uSarah, hallelujah, God is saying that uSarah must be changed, hallelujah, from Sarai to Sarah. uthi makatshintshe kuba nguSarah but For she will be the mother of the nations, hallelujah. uzaba ngumama wezizwe. Hallelujah, her name, hallelujah, is a reflection, hallelujah. Igama lakhe phana libonakala Hallelujah, that this friendship hallelujah, has changed something. utshintshile Hallelujah, and you told me something igama lakho. and your friends will change your name. Hallelujah, uva simazi uba hayi ungubrastemen. While we know that you are Prastemen. Xa ndidibana iintombi zakwathiwa hayi ngusterestere awusteretere. When they went to Bethlehem, Kumbani lolo? who's that? Azitshomi zakhe, hallelujah. Those are his friends. Iitshomi, they change your name. Your friends will change. But Abraham had a powerful friend, But hallelujah. Abraham, unomhlobo omkhulu. Hallelujah, but like I said, Tina, we are in a better position Us, we are sikwindawo engcono. than Abraham, hallelujah. No Abraham. Because owethu umhlobo, hallelujah, Because our friend is also our husband, hallelujah. umyeni wethu. Hallelujah, kuye, hallelujah. To him. Hallelujah, we sinezinto zonke. That's why we have everything. And he has revealed everything to us. Uthile yonke into kuthi. Because akho nto efihlwayo, hallelujah, There's emfazini, nothing hallelujah. hidden to the wife. Ubhubu, hallelujah, has ipin card yam. Bubu has got his bank card. Unayo ipin efowuni. He has got the phone. Zonke izinto zi-revealed, hallelujah. Everything has been Hallelujah, everything must be revealed. Yonke into funeka ityhilile. That's the relationship of a wife, hallelujah, and a husband. Loo nto ke bubuhlobo phakathi komyeni There nomfazi. is no greater friend, Awukho hallelujah, umhlobo omkhulu that you can have ongabona abanayo besides your wife or your husband. ngaphandle nomfazi Because, nomyeni. hallelujah, they know everything Ngoba about you. omnye nomnye wazi mkhulu ngomnye. Hallelujah, so we are a friend of God, hallelujah. Thina ke singumhlobo The kaThixo. bride of Christ, hallelujah, Umthakazi is kaKristu. a friend of God, hallelujah. Umhlobo kaThixo. And what a friend, hallelujah, Umhlobo we njani? have in him, hallelujah. Esinaye kuye. A friend we can count on. Umhlobo esikwazi ukuba A ngaye. friend we can call in the middle of the night. Umhlobo esikubiza ngaphakathi When our heart is broken down, hallelujah, we rise, hallelujah, and we call on our friends. We say, Shama, I'm not okay. I need you right now. Our friend is ever present. Our friend is always there. Always able to assist. Hallelujah. And sometimes I make the mistake. I will call other friends. Hallelujah. I will call my friend Ubrastemen. Ubrastemen will not answer the phone. I will call my friend Brother Landu. Brother Landu say I can't come. But when I call my friend Jesus, he is always on the scene. Hallelujah. He has never disappointed me. Even when I disappoint him, he never disappointed me. My friend, hallelujah, he's always there for me. There's no other friend, hallelujah. What a friend, hallelujah. Friendship with God, hallelujah. Is all you need in your life. Friendship with God. There is no other friend you need. All you need, hallelujah, is friendship with God. The road to success, hallelujah, is friendship with God. The road to a happy marriage, hallelujah, is friendship with God. The road to your heart desire is friendship with God. God, did you bless you, saints? Hallelujah. Shall we keep the Lord and our praise in this house? Shall we worship? Shall we call upon the name that is high above every name, the name of the Lord? He's worthy of all the praise. He's worthy of all the honor. He's worthy. For he's worthy. He's worthy. He's worthy. Amen. Glory be to
namhlanje Thixo.